Para mí la maternidad es el privilegio de dar la vida. El privilegio no de dar solamente la vida a nivel biológico, físico, sino de ir inyectando tu propia vida en esa vida tan pequeñita que te ponen en los brazos, con tu idea, con tu cariño, con tu forma de ver, tu forma de entender, tu forma de pensar. Eso es dar vida. Por eso muchísimas veces hay gente que adopta porque no ha podido tener un hijo biológicamente y es auténticamente mucho más madre que otra que la ha tenido en su vientre. O sea, el dar la vida no es un momento. Toda la vida se está dando vida. Y entonces verdaderamente es muy bonito cuando piensas en tu madre, pues claro, no lo entiendes hasta que tú no eres madre. El gran privilegio de la vida, o sea, la vida siempre se abre camino. Y aunque a veces estemos tristes, es verdad que tenemos alrededor una primavera preciosa, un invierno limpio o un otoño lleno de dorados, que son una maravilla. La vida sigue a pesar de que nosotros nos sintamos mejor o peor. Y hay que engancharse en esa vida para seguir viviendo y saber pasarla a aquellos a los que tú has engendrado la vida. Y es ese luchar para llegar hasta el final. No me importa caminar con los pies descalzos si sé que camino a tu lado. No me importa que el suelo me abrase si camino contigo. No me importa no ver si aunque ciega, yo tengo tu mano. No me importa caminar y subir, dejar mis desgarros y que el alma en jirones se quede entre los desgarros. No me importa si sé con certeza que camino a tu lado. Está escrita de hace muchísimos años, pero esta poesía lo que quiere decir es que tú eres tú siempre y eres producto de lo que te han querido, de donde has nacido y de lo que te ha rodeado. Eso de que somos libres es un sueño, porque todos vamos condicionados con las cartas que nos dieron al nacer. Se nota que la llevo dentro, esté donde esté. Ay, si yo pudiera pintar los colores de mi tierra, los azules de su cielo, los verdes de sus parrales y los ocres de sus sierras, y el verdor de los maizales y el frescor de los umbrales. Ay, si yo pudiera pintar los colores de mi tierra, el amarillo del trigo y el naranja del naranjo, y el verde claro de caña, verde tierno y verde blanco, y el murmullo de las aguas que corre entre los guijarros como un hilillo de plata. Ay, si yo pudiera pintar el momento de esta tarde, el susurro de este viento y la paz de cada instante, el sentimiento y el gozo, la tristeza en el semblante, el cansancio en las manos y los pies del caminante. Ah, si yo pudiera pintar lo que siento por mirarte.